wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, segenap adik-adik kami, santri, santriwati, Bapak Ibu, segenap jamaah pengajian mingguan rahimakumullah. Maraq ngiring saq biase, ngiring kita sami-sami awali dengan qiraatul Fatihah dan salawatun nahdlatain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قراءة الفاتحة لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. لصاحب الحزب والطريقة مولانا أبي المدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ المغفور له محمد زين الدين ابن عبد المجيد القنصري ولأبنائه المشهور وأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله. ولصاحب الحاجات ولصاحب الوقت. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. Demikian, terima kasih. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak-anakku, santri-santriwati yang dapat hadir pada pagi hari ini yang berbahagia, dan naraq lain salah sebuah ucapan yang paling tinggi nilai dan pahalanya ketika yang pelungguh sami ucapkan melainkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tentu berbagai macam nikmat yang kita pernah dapatkan, peroleh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikmat saq paling beleq berupa nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, nikmat umur belo kance kesempatan. Nikmat-nikmat niki adalah sangat besar arti manfaat dari tiang pelungguh sami. Namun terkadang ite selaku manusia tejariang, manusia yang penuh dengan kekurangan, manusia paling salaq, paling lupaq, kadang telu macam nikmat niki jarang tesyukuri, jarang temanfaatang dengan sebaik-baiknya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena selawat niki merupakan bukti cinta tiang pelungguh sami pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eraq tentu sampun harapang syafaat beliau, bantuan beliau eraq di jelo kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena masih dalam suasana bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedeqteman lanjutan pengajian leq kelemaq niki, yang sedikit akan mengulas bagaimana awal kejadian Nabi Allah Adam alaihissalam, yang mana karena rahmat, karena kemuliaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia kejarian yakni Nabi Adam, jamaah sekalian. Karena memang araq iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang piaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq ndeq karena Nabi Muhammad, dunia niki ndeq ne tepiaq. Malaikat ndeq ne tepiaq, jin ndeq ne tepiaq. Surga neraka ndeq ne tepiaq. Namun karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq makhluk saq araq leq dunia niki, ia pun tepiaq. Nah, ketika Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala beriradah, beriradat, salah sopoq sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 20 sifat niki. Iradah, keinginan, pekayunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia jariang Nabi Muhammad, ia pun tejariang Nabi Adam, selapuq manusia saq araq di dunia. Jari mbe ie bejulu tejariang Arsy Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wan senun ia pun langit, bumi, malaikat, jin, makhluk-makhluk saq lain. Ia pun manusia. Nah, Nabi Adam alaihissalam, jamaah sekalian, tejariang oleh tanaq. Laguq ton tepiaq Nabi Adam niki leq surga. Ia pun aran Adam. Apun aran Adam niki tanaq kene. Adamul Ard. Adamul Ard niki lapisan paling atas leq bumi. Ia pun aran tanaq. Apa lapisan leq paling atas niki leq bumi, ya, ni tanah. Yang benaran Adamul Ard, Adam. Yang diciptakan dari tanah. Ndeq bireng, ndeq putih. Ya pun manusia tejariang kulit niki maraq ruan kulit sawo mateng. Karena tidak hitam, tidak putih, memang berasal dari tanah. Nah, dunia niki, bumi niki kan pitu rampih kelueq. Paling atas tanah, saq kedua nia pun rejeng, saq ketelu nia pun gesik, saq keempat nia pun apa ya, aiq. Terus jok bawaq sampai paling terakhir api. Api sile paling bawaq bumi niki, jamaah. Ya pun ndeq heran ketika terjadi gunung meletus niki. Napi mun sugulang siq gunung meletus? Api. Karena memang ini paling bawaq niki atau api sugul. Nah, no, kejadian-kejadian niki penuh dengan hikmah. Karena itu semua adalah iradat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kenyike suahan saq Nabi Allah Adam alaihissalam sempurna. Kejadiannya ditiupkan roh, ya pun Allah berfirman, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Ingat ketika Allah berfirman jok Nabi Adam, "Wa qulna ya Adam uskun. Uskun anta wa zaujukal jannata." Manik Allah, "Eh Adam, ane ndot ke wale surga, piaq ke bale le surga." "Uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Dait apa saq mele nekaken? Isin surga ni napa terserah, terserah walite. Hai Adam, laguq enggak sukuq pengendengan, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, ragadan haitsu syi'tum, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Sekeq doang, Adam. Ndaq doang dekati salung kayu seni, ya manik Allah. Ndaq doang dekati long kayu seni. Lamun dekati, lamun rapet, berarti engkau termasuk orang yang zalim. Nah, enggak penunasan, enggak pengendengan Allah, ada insan Nabi Adam tu dia deket le long kayu. Tapi apa yang terjadi, jamaah sekalian? Karena itu semua memang sudah ditentukan. Laguq ndaq doang kita beranggapan Nabi Allah Adam itu berdosa, justru dengan dosa Nabi Adam yang pun araq kita selapuq. Nah, biar kalau Allah menganggap bahwa Nabi Adam itu orang berdosa, ya Allah. Laguq lamun tiang pelungguh sami jadi tahu para Nabi Adam itu karena dosanya, dosa beliau, kesalahan yang beliau lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, karena memang godaan setan, gara-gara setan iki ndeq mele sujud jok Adam, tusir oleh surga, setan teme malik, saq tefasilitasi siq makhluk saq aran ulah, jadi ulah ya jauh malik teme jok surga. Nabi Adam niki, setan niki ampun tao goda Adam leq surga. Mula ulah niki ya bedoe ime nae. Laguq ie sinde hukum side Allah Subhanahu dengan gagah ulah niki. Sopoq makhluk yang paling gagah. Tapi karena kesalahan, jauh setan dan memalik jok surga, akhirnya terkutuk menjadi ular yang tidak punya kaki dan tangan. Nah, terus ya isin setan, ya Adam. Jadi apa tebalaq dende rapet leq lolong kayu ni. Adeq sande kekal leq surga, ya isin setan. Nah, karena Nabi Adam itu teguh pendiriannya dan dia melaksanakan apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini laguq apa yang terjadi dekati Siti Hawa. Hawa mendekati. Ai, ya pun dengan nine nu jelap lalo terpengaruh. Memang kejadian orang perempuan itu ketika ia digoda akan merasa terpengaruh jiwa. Air lulu Siti Hawa mau, kaken nenek buaq dia, buaq luk dait dia. Demen wah anu, bau siq tegoda, laguq Nabi Adam digoda oleh istrinya, Siti Hawa. Ya ampun, buaq luk kayu nu naraq telu. Nabi Adam kelor sekeq lolon buaq kayu seno, dat leq belong. Ya ampun, naraq bacot cantik. Siti Hawa belet kedua, ya ampun, jari buaq daden saq due dengan nine. Nah, niki yang terjadi. Nah, sewaktu nike jamaah sekalian, Nabi Adam niki pakaian terdiri dari kuku-kuku niki ya sinte tutup ruan kemaluan, tutup ruan awak Nabi Adam dan Siti Hawa leq surga. Tapi karena kesalahan, Nabi Adam alaihissalam diusir oleh Allah dari surga. Ya ampun, waktu saq merasa terusir, terhina, selapuq pengitan aurat. Ya ampun, demak lulu-lulu daun-daun sin tutup ruan perabotan, tutup ruan aurat Siti Hawa dan Nabi Adam. Nah, waktu nike jamaah sekalian, jari surga niki leq bawah arsy Allah Taala. Surga, teturunang oleh surga, mun ie taoq bengaq lalo Nabi Allah Adam alaihissalam kance Siti Hawa, saksiang ruen kebeleq teken arsy Allah Subhanahu wa Taala. Arsy singgasana Deside Allah Subhanahu wa Taala leq wangsan tunu leq surga. Ya, pokok beleq teken, mu setiap teken niki betulis, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya, ini betulis teken-teken. Ya ampun, lamun araq dengan ucapang, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Teken niki tetep bergerak terus. Tetep bergerak. Sampai arsy Allah Subhanahu wa Taala, gara-gara tiang pelungguh sami niki ngucapang, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jari teken niki ndeq mele engkah bergerak, lamun ndeqman ternyata sai-sai ucapang, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," ya mau syafaat oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala, ya ampun, mele ento. Nah, tun lah taoq ketaoq. Ya Allah, ya isi. Dengan keagungan, dengan kemuliaan nama Muhammad Rasulullah, kaji nunas ya Allah, diampun bae dosen kaji. Tunas ampun. Laguq siq bertawasul, ampun teterima ampun Nabi Allah Adam alaihissalam karena nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keistimewaan. Adeq ndeq sebut nama Nabi Muhammad, Nabi Allah Adam nu ndeqman teterima tobat. Ya ampun kan? Jari mas kawin Siti Hawa kance Nabi Adam niki adalah dua kalimat syahadat. Nama Nabi Muhammad. Karena wah tetulis leq arsy Allah Subhanahu wa Taala, leq sopoq pintu leq arsy kena. Demi nuah kejadian Nabi Allah Adam sempurna ditiupkan roh, ia pun cengaq. Ia pun betulis leq arsy Allah Subhanahu wa Taala kena, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Beketuan Nabi Adam, "Ya Allah, sai aran Muhammad ni? Sai aran Muhammad ni? Padahal yang Kau ciptakan adalah manusia pertama adalah aku." Ya ampun, Allah Subhanahu wa Taala menjawab, "Oh, ni ye wah jari anak keturunan. Oleh keturunan ni ye, laguq ndeqman piaq. Wah nyerang piaq, nur cahaya nendoang. Ampoq kepiaq bumi langit, ampoq kepiaq kamu, hai Adam, ampoq kepiaq malaikat, selapuq makhluk saq araq, gara-gara ni wah Muhammad ni. Andin ndeq gara-gara ni ndeq naraq kepiaq. Lalu karena aku berkeinginan, kepiaq Sopoq makhluk manusia saq paling mulia araq, ya, lahir leq akhir zaman. Oh, ya ampun, Nabi Allah Adam alaihissalam waktu saq menghalalkan Siti Hawa bergaul, bercampur jadi suami istri niki, ya pun tebalas sih, Allah ndak sentuh julu. Ndak sentuh, engkau harus dihalalkan jadi mas kawin, jadi mahar niki adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nu saq pertama lagi kan saq kawin di surga. Wan santun di surga, malik ia tu betulis leq tekan arsy Allah Subhanahu wa Taala kena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kembe napun de la ilaha illallah Adam Rasulullah. Padahal Adam pertama ni diciptaan. Mau kejelasan sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Nama geni bergandeng kaca sopoq. Ia wah jari keturunan ini. Aran Muhammad. Ya manusia paling sempurna, manusia paling mulia. Kena, oh. Ya pun waktu saq tusir Nabi Adam alaihissalam oleh itu surga jamaah sekalian, ia isin berdoa, ia melalui nama Nabi Muhammad nu aku tampun dosa. Di samping saq la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya doang ngucap. Nah, ia tu betulis leq arsy Allah Subhanahu wa Taala, mulia, ya Allah, dengan kemuliaan anak cucu keturunan secara Muhammad ni, ya Allah, kaji nunas ampun. Ya ampun, terjawab sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Oh, lamun karena gara-gara Muhammad, karena nama Muhammad yang kau sebut, adeq ndeq karena gara-gara Muhammad masih kena ampun. Laguq nane ya ampun. Karena kemuliaan, kebesaran Muhammad. Padahal Nabi Muhammad ndeqman te jariang. Ya ampun. Adam alaihissalam, di dalam hizib ni kita jelaskan. Walladzi, apa? Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Karena ini dialah walladzi, dialah yang akan mengharapkan syafaatnya Sayyidina Muhammad. Karena mengharapkan pertolongan syafaat Nabi Muhammad, Nabi Adam alaihissalam, ya pun tampun dosa sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kira kehebatan, kemuliaan. Ya ampun jamaah sekalian. Lamun berselawat niki adalah salah sopoq ucapan dalam keadaan apapun yang pelungguh sami ndak doang lupa berselawat. Mbe bukti? Sampai-sampai leq dunia doang wah taq tebeng syafaat. Leq dalam kitab Tanbihul Ghafilin, jamaah sekalian. Ya, to tejelasang berembe peristiwa sopoq imam aran Imam Sofyan As-Sauri. Lalun ojok Mekah waktu saq tawaf leq Mekah. Imam Sofyan As-Sauri niki pengalalo seriuk, sopoq dengan nike tawaf setiap angkat naen yang mulai tawaf keliling, enggan doang membaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Terus ya doang. Namun hampiri dengan senu. Mun hampiri dengan senu si Imam Sofyan As-Sauri. Ya pulan. Kembe apo ndeq baca takbir, tahmid, tasbih. Kembe apo ndeq baca selawat doang setiap berkeliling waktu ne saq tawaf ni. Mun becerite, mun beketuan julu dengan saq teketuan si Sofyan As-Sauri. Oh, sai side ni? Aku ni Sofyan As-Sauri. Terkenal dengan Sofyan As-Sauri. Sopoq ulama, sopoq imam yang terkenal. Beliau ini adalah orang tasawuf. Orang saq sangat tinggi. Oh ya ampun, oh, andin ndeq karena side ni dengan terkenal. Mule ndeq becerite. Oh, apa nu? Apa kejangka setiap lengkaq Setiap langkah kena ngucapang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Leq sopoq jelo laeq wah tebareng lalo haji kance amaq. Laguq leq tengah perjalanan, amaq keni ie sakit. Sakit amaq. Aran lamun cara laeq dengan lamun lalo jok Mekah kan lampaq. Mbe to dait siq lelah ye to piaq kemah. Mini jeke 2-3 bulan lamun sampai dateng Mekah kan. Nah, lamun pelungguh sami yang luar dari luar negeri niki kan laeq dengan pada tahun 70, pada tahun 60 niki kan lalo jok Mekah kadu kapal Gunung Jati kan, kapal laut. Ya, berbulan-bulan sampai 6 bulan kadang. Nah, leq peristiwa no, amaq nenu ndeqman dateng Mekah ye sakit. Leq tengah perjalanan meninggal dunia. Uye saq susah lalo, nane berembe kente urus jenazah dengan toaq ye bingung temalem. Sendeqman lalo endeng tulung leq sopoq dese. Mun tunggu bae jenazah dengan toaq. Laguq sin sere takut, sin sere khawatir dengan seni mun boye muan amaq berubah jari pirang. Pirang berubah mayit amaq. Mun nyerek kereng senun ye sin tutup. Kemancaran se menah sendeqman lalo endeng bantuan. Demen noh ye doang susah lalo berembe kejarian amaq keni. Demen dateng Mekah laguq tebait umur, mu ruen mayit berubah jari bireng. Akhir kenyiken saq ngantok lalo tunggu ruen mayit dengan toaq, mu ketireman. Nyiken saq ketireman, tiba-tiba bedait mu sopoq dengan saq luar biasa siq gagah. Pakaian putih, muka bersinar. Ie keno leq dalem mimpi nun tulahang mayit amaq. Tulahang mayit amaq. Mun tebukaq muan amaq seno mun tegoap. Tegoap, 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 mu berubah muan mayit amaq nenungkam bireng. Nah, leq dalem mimpi senun wangsa selesai goap muan amaq, nian sen tulak malik. Laguq sempat keteken jubah nie isiq dengan saq becerite, "Mau ke beketuan, oh sai side." Oh segera ente ketaoq, ye ni tejawab, "Aku ni ye wah Muhammad bin Abdullah." Nabi Muhammad ternyata hampiri jenazah dengan toaq nenu. Muhammad bin Abdullah yang membawa wahyu Al-Quran. Mu langsung sekedar tu ni tejawab mu terus ngesen. Ngesen-ngesen, mu lalo malik boyaq muan amaq senu. Oh laguq leq kenyike sandeman berpisah. Kembe nampoq kebantu dengan toaq seni. Ye siq tejawab siq Baginda Rasul dalem mimpi saq cerite. Oni, aku bantu dengan toaq seni, padahal dengan toaq seni penuh dengan dosa. Dengan toaq seni leq dunie selalu menuruti kemeleq hawa nafsu doang. Dengan berdosa amaq ini. Laguq enggaq kelebihan amaq, ie girang lalo bace selawat. Dakan menunten penuh dengan dosa amaq seni. Ya, kekeliruan leq dunie, laguq enggaq to kelebihan dengan toaq, ie seneng lalo bace selawat. Ojok aku, jari ampoq ke bantu. Oleh masih jari mayit tebantu. Tebantu. Ya, pun pisah. Mo ngasa. Ngasa-ngasa seneng. Tetu lalo boyaq muan amaq berubah jari engkah pireng. Nanu ye unin becerite. Nah, di dalam kitab niki diceritakan oleh Sofyan As-Sauri. Ie kejadian, nah, karena kelebihan baru sekedar baca Nabi Muhammad, nama Nabi Muhammad doang, ternyata dengan senu oleh dunia tebeng syafaat terlebih-lebih eraq leq akhirat. Ya ampun, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, jamaah sekalian, menjelaskan Rasulullah bebase, Araq empat golongan manusia saq eraq sanget siq nyesel. Empat golongan manusia eraq, lamun gawe saq empat niki eraq sanget siq nyesel, sanget siq kecewa. Mbe ie perbuatan niki, jamaah? Dengan saq girang meneq nganjeng. Eraq leq akhirat tu nyesel, kecewa. Pertama, dengan saq girang meneq nganjeng. Kedua, dengan saq sanget siq kecewa nyesel lemaq, dengan saq nyerepek-nyerepek aru goaq muan ndeqman sempurna salam ojok kanan. Kita saq sembahyang. Ndeqman pas salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Wah, ndak bejulu. Ya. Nu, dua golongan manusia eraq leq akhirat saq merasa nyesel. Pertama, dengan saq girang meneq nganjeng. Kedua, dengan terburu-buru mengusap dahi sebelum selesai sholat. Mengusap lakar niki kan mudah, anu. Bareh masa sempurna julu. Salam jok kanan, salam jok kiri, baru usap muan. Laguq lamun dengan girang terburu-buru, dengan gupuk-gupuk, ndeqman sempurna salat, salam niki, ie eraq manusia saq paling nyesel, kecewa. Saq ketelun, dengan saq ndeq girang jawab dengan azan. Dengan azan, bacem bae mele jawab. Ie nu golongan manusia saq eraq akan menjadi orang kecewa, menyesal dengan saq ndeq girang jawab dengan azan. Saq keempat, dengan saq ndeq baca selawat apabila nama Nabi Muhammad disebut. Penyerangan kena sallu alaihi. Lamun kita kena, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Paling kurang, dia disebut Muhammad, lamun sami jaq, sallallahu alaihi wasallam, termasuk selawat. Lamun ndeq iringi siq selawat, apabila nama Nabi Muhammad tersebut, mun ndeq girang baca selawat, ini manusia saq eraq, manusia saq paling rugi. Rugi, kan empat macam golongan dengan rugi eraq leq akhirat. Pertama, dengan girang meneq nganjeng. Kedua, dengan gupuh-gupuh, ndeqman tepeng salam waktu saq sembahyang, baru neguap muan. Saq ketelu, dengan saq ndeq mele jawab dengan azan. Saq keempat, dengan saq ndeq mele berselawat apabila Nabi Muhammad disebut namanya. Nah, niki. Mungkin sekedar niki julu, mangkin pengiring lanjut kitab Mukhtarul Hadis kita pada pagi hari ini. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yudni mu'mina fayada'u alaihi kanafahu wa yusturuhu minan nas wa yuqarriruhu bi dzunubihi wa yaqulu, 'Ata'rifu dzamba kadza? Ata'rifu dzamba kadza?' Fa yaqulu, 'Na'am, ay Rabbi,' hatta idza qarrarahu bi dzunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halaka, qala, 'Fa inni qad satartuha 'alaika fid dunya wa ana aghfiruha lakal yauma,' tsumma yu'ta kitaba hasanatihi biyaminihi. Wa ammal kafiru wal munafiqu fayaqulu, 'Asyhadu haula'i alladzina kadzabu 'ala rabbihim, ala la'natullahi 'alaz zalimin.'" Niki hadis eraq, jamaah. Waktu saq tehadapang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesan Baginda Rasul, lamun dengan mukmin niki eraq leq akhirat segala macam aib, segala macam dosa salaq saq wah gawe yang ketutup. Dendeqman leq akhirat, pesan Baginda Rasul. Sopoq nikmat saq paling beleq leq tiang pelungguh sami selaku dengan Islam, dengan mukmin, apabila kesalahan dosa salaq tenu tetutup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun dasar dengan haram ceritaan kekurangan leq badan Islam niki, kesalahan leq badan Islam niki itu dengan lain. Haram bercerita aib dengan, karena kembe Ite doang tetutup aib, kesalahan, kekeliruan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nikmat saq paling penting. Lamun araq dengan para din hebat, para din pintar, para din alim, luar biasa. Kembe kepinteran, kealiman, kegagahan, keingesan anu semata-mata karena memang ite nu tetutup kesalahan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande-ande tebuka ruan aib, mungkin ite selapuq ndeq naraq jari dengan patuh. Mungkin ite selapuq ndeq dengan dijauhi keruan berembe ruan kelengean dosa salaq saq tegawe. Laguq itulah nikmat saq paling beleq, karena ite niki tetutup segala kepelihan dosa salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena niki pesan Baginda Rasul, Allah bemanik, "Yudnil mu'mina." Allah akan mendekat pada orang-orang mukmin. "Fayadau alaihi kanafahu wa yusturuhu minan nas." Wan seno ie tutup dosa salaq, kepelihan, kekurangan leq pade manusia. "Wa yuqarriruhu bidzunubihi." Laguq dengan satu syarat, tentu ite tetu-tetu tengakui ruan kesalahan. Ya Allah, kaji tunas ampun, baca istighfar tiap saat. Aku salaq, wah gawe kepelihan, wah gawe dosa, ya Allah. Astagfirullahalazim. Tunas ampun jok Deside Allah, akui ruan kepelihan saq wah tegawe. Ya pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa yuqarriruhu bidzunubihi." Seseli ruan dosa salaq saq wah tegawe dengan beristighfar. "Wa yaqulu," mueraq ie unin teketuan siq Deside Allah, jamaah sekalian. "Ata'rifu dzamba kadza?" Wah gawe dosa seni laeq. "Ata'rifu dzamba kadza?" Apakah kamu pernah melakukan dosa ini? Iya, kok teakui lamun tuan teketuan eraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu teketuan, "Kamu leq dunia, wah gawe dosa ni kan laeq. Wah gawe dosa ni laeq." Ya pun bejawab kena, "Fayaqulu na'am." Meran, ya Allah. Tetun, ya Allah. Na'am ya Rabbi, hatta idza qarrarahu bidzunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halaka qala. Mun tuah akui ruan kesalahan, jamaah. Akui ruan kepelihan teraq. Wali dunia doang takui ruan kepelihan dosa salaq sama nyesal silaq. Taubat nasuha ya dengan. Sampai-sampai annahu qad halaka qala, merasa putus asa. Ya Allah, ini ke baik ampun dosa salaq saq wah gawe beli lalu, ya Allah. Laguq nyesal. Nyesal. Perasaan nyesal niki. Wa halaka, berputus asa dari rahmat Allah. Qala, "Fa inni qad satartuha alaika fid dunya." Oh, lamun dengan kenti nyesal, taubat nasuha, aku ya tutup ruan dosa salaq saq wah gawe leq dunia. Tetutup, ndeq pengitan daripada manusia. Nah, nurut. Ya, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ana aghfiruha laka yauma." Leq jelo seni, leq jelo kiamat ya. Manik Allah, aku ya ampun dosa salaq saq wah gawe leq dunia seni wah teampun. Leq dunia mu ketutup ade saq ndeq teketaoq leq badan manusia, leq akhirat ni aku wah teampun dosa salaq saq wah gawe leq dunia. Anu. Ya, aku ndeq putus asa, jamaah. Berembe pun kebeleq dosa, berembe pun kepelih dosa salaq saq wah tegawe, rahmat Allah yang luar biasa. Ampun dosa salaq. Leq dunia kepelihan ketutup, ade saq ndeq pengitan daripada manusia, leq akhirat tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma yu'ta kitaba hasanatihi biyaminihi. Wan seno ie pun tebeng buku catatan oleh kanan, jamaah. Buku-buku catatan pegawean saq leq dunia niki tebeng langan kanan. Arti Nabi, catatan-catatan saq mengandung dosa uni leq dalem catatan wah tehapus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang leq dunia tunas tampun, tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebeng buku catatan langan kanan. Lamun tebeng buku catatan langan kanan, berarti kita termasuk dengan yang jadi dengan selamat menuju surga. Nah, itu pernyataan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, wa ammal kafiru wal munafiku, sementara dengan-dengan kafir kance dengan-dengan munafik. Dengan munafik. Wa yaqulu asyhadu. Mulia kana unin saksi-saksi seno eraq. Iman nai irung badan jadi saksi. Yang bebaraq bersaksi. Haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ala la'natullahi ala zalimin. Ie wani dengan-dengan saq leq dunie laeq, dengan kafir kene, dengan munafik. Ie wani uni besaksi. Eraq leq dunie ni, ie termasuk orang-orang yang membohongi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala la'natullahi ala zalimin. Maka semoga dia dilaknat oleh Allah orang-orang yang berlaku zalim, termasuk dengan zalim. Wa ammal kafir wal munafiqun niki termasuk dengan zalim. Mbe kena zalim? Dia telah menzalimi dirinya sendiri. Kejadian sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kesempurnaan yang luar biasa, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq beriman, termasuk dia dengan zalim. Bahkan dikatakan kadzabu ala rabbihim, dia membohongi Tuhan mereka sendiri. Nah, niki ya pernyataan dari sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan dari hadis niki, tebalaq adeq-adeq berputus asa leq rahmat Allah. Karena ite ni manusie kan paling kepelihan, paling salah. Dose wah tegawe selapuq te berdose, laguq dengan saq paling solah, dengan saq berdose, laguq tobat. Dengan saq mengakui kesalahan, menyesali perbuatan dose, mele bertobat, beristighfar. Hadis yang ke-282. Innallaha yuhibbu idza amila ahadukumul amala an yutqinahu. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat cinta leq sopoq dengan apabila begawean, mun selesai pegawean seni. No. Tesenengit lamun tebegawean, udah dia tepaya petemu ke pegawean teseneng. Allah sangat cinta nonjok dengan saq selesaiang pegawean jelo seno. Allah sangat ndeq seneng apabila araq dengan saq paya pekaren-karen pegawean. Lamun pegawean jelo seno mampu teselesaiang, selesaiang ya bae. Ternyata perbuatan dengan saq selesaiang pegawean leq jelo seno tesenengi sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini padahal masih naraq waktu. Amaku gawe, harus lemaq biang. Adeq naraq jari lemaq tegawe. Ternyata kurang bagus lemaq. Apa saq pegawean saq mampu tegawe jelo seno, dait bau teselesaiang, selesaiang ya, Pak. Nah, niki hadis yang menjelaskan tentang sopoq dengan sangat cinta-cintai sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadukumul amala ayyutqinahu. Sopoq dengan saq begawean mun selesaiang masalah pegawean sampai tuntas. Inni lastu asta'milu ahadan hatta asyaritahu. Niki endah. Inni lastu asta'milu ahadan hatta asyaritahu. Sesungguhnya ndeq kedoang, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq kedoang suruq dengan begawean, lamun kendeq eman jelasang ni syarat-syarat. Nah, lamun niki jaq kaitan tentang upah, jamaah. Tata cara berbicara suruq dengan begawean. Lamun suruq ane sain sida lalo ngome, sida lalo nenggala, sida lalo nambah misal. Jadi, ndaq tesuruq dengan lamun ndeqman jelasang. Tesuruq tejelasang, eni de gawe sampai semeni jam, nini engkah de begawean, adeq sampai timbul permasalahan. Sampun leq hadis lain kan, sampun tejelasang. Sampai mangkin niki leq hadis yang ke-282 niki, 283 niki tejelasang. Inni lastu, aku ndeq kuah doang, asta'milu ahadan, suruq dengan begawean, hatta asyaritahu, kecuali muq jelasang juluq ni syarat-syarat. Perlu. Semeni siq ongkos, ni engkah de begawean, Ini misi gawe muni batas. Iya, kesuruh. Ada saling rumun dengan. Disuruh gedong lagu ni mana kah batas, mbe batas jam pire kah. Gawean. Nah, iya kurang bagus. Hadis yang ke-284. Innallaha ta'ala ya'jabu min sa'ilin yas'alu ghairal jannati wa min mu'ti yu'ti li ghairillahi wa min muta'awwizin yata'awwazu min ghairin nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, bengaq mele panjang. Kembe nampung bengaq? Min sa'ili yas'alu ghairal jannah. Mun bedoa, bedoa dan doang, bedoa harapang surga. Bengaq. Wa min mu'ti yu'ti li ghairillah. Ade nebeng emah dengan ndeq doang berbeng beremah muk araq keranaq. Selalu li ghairillah, bukan karena Allah. Ndaq doang lamun berbeng beremah niki ndeq araq keranaq. Adeq saq tebales, adeq saq tebeng malik, ndaq. Tentu lamun berbeng niki harus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia pun tebengaqang lamun dengan saq ndeq karena Allah niki. Manik Allah, bengaq leq dengan saq berbeng beremah ndeq karena Allah. Wa min muta'awwizin yata'awwazu min ghairin nar. Bengaq endah leq panjak tenu tunas perlindungan, lamun ndeq tunas perlindungan adeq saq terhindar leq api neraka. Ya pun tesuruh lamun tetunas perlindungan, ndaq doang ya tesentuh siq api neraka. Wa min muta'awwizin yata'awwazu min ghairin nar. Aku bengaq leq panjak ngendeng perlindungan, ngendeng pertolongan, laguq ndeq nuah doang tunas pertolongan adeq saq terhindar leq api neraka. Nah, nika hadis yang diriwayatkan oleh Umar ibnu Khattab. Nah, niki hadis yang ke-284. Nah, garis ke lah. Hadis saq niki hadis kaitan tentang berbeda cara dengan berkongsi. Tahu dengan berkongsi, jamaah. Namun dengan berusaha araq kance berkongsi. Niki tajah. Innallaha ta'ala yaqulu. Eleq dengan saq girang berkongsi berusaha niki Allah berfirman. Tapi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dengan saq berkongsi bareng berusaha kumpulan modal. Ana thalithu syarikaini ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu. Fa idza khanahu kharajtu min bainihima. Nah, niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik eleq dengan saq berkongsi berusaha. Ana thalithu syarikaini. Aku termasuk dengan saq ketelu eleq dengan-dengan saq berkongsi dua dengan. Misal antara A dan B kan, bedoe modal 10 juta, pada 10 juta jugulang. Mun berkongsi tentang gabah, tentang pakaian, napi semua. Ya, dengan berkongsi niki kanggo leq dalem Islam. Sampai-sampai Allah memberikan rahmat. Bukti Allah nyatang dan aku milu jari saksi leq ente saq berkongsi ni. Ya, manik Allah. Ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu, selama dengan saq berkongsi niki jujur. Ndeq saling dayaq kance batur. Selama dengan saq berkongsi nu ndeq saling dayaq, ande pada berusaha-berusaha. Ndeq paye saling nu ni, nu ni, demen papah nano kena tin rugi jaq bercerita rugi, papah bagi jaq tedo-tedo, ndeq cara baraq kongsi. Ya kena atin pada amanah. Ma lam yakhun, selama dengan saq berkongsi nu ndeq khianat, yakhun ahaduhuma, di antara keduanya dia tidak berkhianat, sahibahu, kepada sahabatnya, kance saq berkongsi. Ya, manik Allah, tetap diberikan rahmat. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi saksi eleq dengan saq berkongsi berusaha laguq jujur. Fa idza khanahu, laguq apabila leq dalem berkongsi nun araq salah sopoq batur kongsi nu khianat, Kharajtu min bainihima. Oh, aku yaq cabut detik, manik Allah. Ndeq kedoang mele seksian. Lamun araq antara kedua belah pihak, ndeq amanah, artine khianat. Mun khianat ini batur, sakenceng bekunsi niki. Nah, arti hasil usahanya itu tidak akan barokah. Nah, no. Ya, ruang kelebihan dengan bekunsi berusaha, arti begabung berusaha, selaman jujur, selaman tao jauq amanah di dalam saq bekunsi niki, jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi saksi. Arti tetap hasil usahanya itu akan membawa barokah. Laguq apabila salah sopoq leq kunsi no berkhianat, mun daya ya batur, mun hukum ya batur, Allah akan keluar dari perkongsiannya itu. Arti Allah akan melaknat orang-orang yang berlaku khianat terhadap temannya sendiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sendeqman tutup, jamaah sekalian, silaq ngiring kirim pahala Fatihah kepada Inaq Amaq saq wah ninggal dunia, keluarga pemilik saq wah ninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue, tipaq keluarga pemilik saq nike laloq dapat rahmat Allah, ujian dari Allah berupa penyakit, baik sakit leq bale maupun leq rumah sakit, mudah-mudahan aru kenyang sehat, aru kenyang sehat, sehat lahir batin, mauq gawe ruan segala macam kewajiban, terutama kewajiban sholat lima waktu, sehat sedia kala. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq ketelu, Fatihah tipaq keluarga pemilik saq araq leq luar negeri, dalem negeri, mbe pun juaq taoq, jamaah. Leq Mekah, Madinah, Arab Saudi, Brunei, Malaysia, lah dalem daerah, luar daerah. Keluarga pemilik niki leq dalem rantauan. Mudah-mudahan selamet dalem rantauan, tetep kenyang, sehat walafiat, kemurahan rezeki saq halal barokah, tican umur belo hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tipaq tiang pelungguh sami saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir, mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita, terutama pengiring berdoa, mudah-mudahan nasiban menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun yang akan datang, pada bulan-bulan yang akan datang. Mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang halal barakah, diberi umur panjang, mati dalam husnul khatimah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Jari sendeqman berdoa, perlu tiang sampeang, jamaah, karena berbagai isu kaitan tentang saq merase wah nyetor haji niki, nggih. Jadi sampunang boyaq jelap-jelap tarik tambang. Maksudnya, ndeq ini kewajiban kejujuran susunan. Mbe kene araq dengan wah beniat leq haji, cabut engke tambang haji siq lalo umrah. Jadi tetep ndeq bau gugur kewajiban itu. Adikan lamun te ndeqman mampu, ndeqman lalo bedaftar haji, jaq kalau tu te lalo bedaftar umroh, jaq ndeq araq masalah. Laguq dengan saq wah daftar haji karena kaget siq cerite atau khawatir dengan cerite, ndeq mau lalo haji lamun wah toaq. Ndaq maraq nike karena yang berkewajiban, yang di Kementerian Agama menghimbau, mengajak jamaah detunengang niat. Lamun wah niat doang ya lalo haji, wah taq setor haji. Andin, ni jande teh panas leteng ke jamaah. Mudah-mudahan tetap sehat dulu-dulu. Andin tao tengok tebait nyawan. Laguq enten de saq wah beniat niki tetep tetican pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq kebeli pahala dengan haji kamu. Andin de mele melet lalo umroh, de alur wah tambang de seno. Andin araq rezeki saq lain, iye de kadu lalo umroh. Karena ndeq bau gugur pahala sunat, ndeq bau gugur kewajiban isiq sunat. Mbe kena? Dendeq dade mele umroh mun ndeq dade kewajiban lalo haji, tetep wajino, kewajiban lalo haji. Lamun mampu. Laguq niki wah de tanya toh, dikatakan istita'ah, mampu. Mun de tarik amal tambang dade isiq umroh, ya salah. Kembe, karena leq kantor terpengaruh karena janji travel, akhirnya dengan cabut, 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 cabut. Laguq, uiq meken-meken dang lalo araq sub due jamaah ya tecekam. Lamun ya kari setahun, 2 tahun, 3 tahun ya nganti jaq ndeq cabut. Lamun ya nganti kari 30 tahun jaq yang cabut umroh. Hai setelah niki mun tiang cek, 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 tecekang leq kantor, memang saq sopoq jaq tesuruh nganti kari 2 tahun, saq lain, saq sopoq jaq nganti kari sekian puluh tahun. Laguq tesaranang tele pusat, karena kejadian saq miaq dengan cabut, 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 cabut niki, lemaq Januari tesuruh ngecek malik. Iye tao de turun drastis. Set, langsung. Anu niki kembe. Karena sejelo doang mun tiang beleq to leq kantor dengan saq cabut tambang haji 100. Berarti ite jadi temele kembe, antihang dengan saq nyabut ini. Otomatis kan berarti dengan saq tecabut. Nah, mudah-mudahan nggih. Jadi sekena di nunggu kari 5 tahun, 6 tahun, lemaq Januari jaq rat langsung. Sampai karena duit dengan nyabut, nyabut, nyabut. Nyampur, lamun tiang pengusaha jaq usaha ndeq. Alur lah dengan saq yang ngomong saq lain. Karena diperkirakan tahun niki akan normal. Lamun normal, otomatis dengan saq wah cabut-cabut niki ndeq terpanggil malik. Sama arti nandene mele nyetor leq awal. Taruh lah ya pun, uiq doang leq Jumat saq uiq niki jam 5 tengah cek. Saq sejelo 100 dengan nyabut kan, 100, 100. Ya pun saq, oh, lemaq Januari, Ustaz, to de sai jamaah saq mele tecekang. Ye tong keruan sekian ribu dengan ye pangkas. Arti nike saq laeq kari-kari 10, 15 tahun, malik bertekan, sekian tahun nine berarti. Ya, mau berharap. Jadi, laguq lamun tuah jelasang maraq nike, tetep bae ya, apa boleh buat. Jari wantaq kewajiban ite saq leq kantor niki, kan kewajiban te jelasang. Lamun ndeq mele ngotot bae jaq, en tebeng jamaah, tebeng. Laguq rugi. Tebeng. Nah, niki. Dait dengan saq wah merase mampu, lalu setor haji, dendeq dah. Wah, nane ke nyetor muka pira taun. Ndaq de berpikir maraq nike. Serah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wande lemaq bedoe rezeki mal kelalu umrah kembe. Lamun umrah jaq tiap minggu jamaah. Ndeq ke tiap bulan, tiap minggu. Tetep terus sepanjang tahun lamun umrah. Laguq saran umrah niki kan sunah, pegawean sunah. Walaupun maraq nike, ya pun lamun wah bekewajiban dengan, ndeq mele lalo haji, ndeq mauq setor haji, mele umrah, umrah, umrah bae, ndeqman gugur kewajiban saq disuruh lalo haji. Nah, dait araq endah saq salah pengertian. Ni lain niki, ndeq dapet kewajiban. Mbe, lamun tuah lalo umrah empat kali, semakat lalo haji. Oh, sempak ya haji anu, mau haji jadi ndaq. Kenen lamun dengan umrah empat kali doang pada kebeli pahala neng dengan saq wah gawe haji pahala nenu deman kubur tetep. Lamun salah pengertian. Si mampu, araq-araq tiap bulan lo haji. Wah ndeq lalo haji aku. Umrah be empat kali semakat lo haji. Ndeq bau sama non. Karena syarat pegawean wajib niki, lamun haji niki sekali setahun. Nah, niki. Mungkin araq jamaah samara sanu, dia pikiran, wah kedung tuneng lalo niat dia lalo haji. Andin araq rezeki seperti itu, dia lalo umrah paling bagus niki. Karena yang niki kadang-kadang jadi beban. Etang lalo anu lalo jok kantor. Kesalahan, kesalahan. Side ni dengan Kementerian Agama jadi disuruh cabut. Ndeq disuruh cabut, bahkan mungkin jelas wajiban dan jelasan dulu. Karena tiap jelo niki ya datang-datang di karena dene lalo haji lalo umrah. Ya, jamaah Januari doang suruh ngecek malik jamaah sore ngecek kangen. Inggih. Sama level-level niki yang Nah. Buat namanya usaha sudah namanya. Jadi dene ada pengaruh karena promosi meni, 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 meni. Nah, bahkan kejadian niki laporan ke kantor. Lamun menu model travel umrah niki yang kebekuan niki akan dicabut bahkan niki. Wah. Niki to izin niki di kantor Kementerian Agama.